mountain. I'm trying to back on. I thought it was a real mountain. Ladies and gentlemen, hello and welcome to Studio Tram Tour Behind the Magic. We remind you that there should be no eating, drinking or smoking on board. For your safety, please keep your hands and arms inside the tram and remain seated during the tour. Thank you. Est-ce que vous vous êtes déjà demandé qui sont toutes ces professions qui défilent au générique de fin? Eh bien, aujourd'hui, nous irons dans les coulisses pour découvrir un peu ce que font tous ces gens de talent. In the early days of cinema, almost everything was filmed on studio sets. This changed when French New Wave directors like Truffaut and Godard took their cameras to the streets. Certains réalisateurs de la nouvelle vague, comme Truffaut ou Godard, ont descendu leur caméra dans la rue. Ils préféraient l'atmosphère d'un lieu de tournage authentique. Oui, mais comment faire si le scénario exige un décor qui n'existe pas? Dans ce cas, on le fabrique. Visual effects. But shooting on location is not always practical. After all, not many cities will give you a permit for a tidal wave or an alien invasion. So today, many filmmakers still use the controlled environment as a studio backdrop, like the set you see here from the dinosaur production Dinotopia. Le scénario décrivait une ville féerique située au bord d'une somptueuse cascade. La voilà. Oui, la voilà. Ceci n'est que la partie du décor dont on a eu besoin pour filmer les acteurs. Et tout le côté spectaculaire a été ensuite ajouté par des artistes en la matière avec les ordinateurs. They only build what they need for the actors, but to make this beautiful city even more spectacular, the filmmakers brought in visual effects artists armed only with imagination and powerful supercomputers. They also added the story's biggest stars, the dinosaurs. Si vous êtes déjà impressionné par la grandeur de ce plateau, imaginez un peu l'éloge des dinosaures. When only the real thing will do, the physical effects department goes to work to create fire, explosions, and rain. Will you tell those computer guys to give it a break, please? We're talking about physical effects here. I'm sorry. Les images de synthèse paraissent même parfois plus vraies que nature. Bravo les mecs, ça c'était super drôle. Hein? Mais tout comme le cinéma a encore besoin de vrais acteurs en chair et en os, j'espère que vous êtes d'accord, eh bien des effets spéciaux bien réels sont souvent nécessaires. On the upcoming set, they're shooting a scene that's loaded with physical effects. It's extremely dangerous and completely off-limits. Nous approchons maintenant d'un tournage qui utilise beaucoup ce genre d'effets. Il tourne actuellement une scène extrêmement dangereuse, alors ce plateau est fermé au public. Allez, tant pis, on y va. Shall we? Mesdames et messieurs, vous les enfants, nous allons faire un arrêt sur le plateau des effets spéciaux. En raison du caractère dangereux du tournage en cours, merci de rester bien assis et de garder vos bras à l'intérieur du véhicule. Merci. Ladies and gentlemen, boys and girls, we are making a short stop on the special effects set. This is a dangerous environment, so you must remain seated and keep your hands and arms inside the vehicle. Thank you.
Hollywood keren kan? Yes, Hollywood. Dia actor keren. J'ai l'impression que le réalisateur n'a pas apprécié notre participation et ne nous veut pas dans le cadre. Dommage. Moi, je trouvais que vous étiez plutôt pas mal. I can't understand it. I thought you did a great job of looking terrified, but apparently you didn't get the part. Les artistes d'effets spéciaux ont l'air d'adorer s'amuser avec l'eau et le feu. Allons voir comment ils s'y sont pris. Now that you've passed your trial by fire and water, and earthquake, I suppose you're entitled to see just how those effects were put together. Après l'activation des jets d'eau, le pont a subi des secousses hydrauliques qui ont simulé un gigantesque tremblement de terre. Et pour les amateurs d'émotions fortes, de puissants jets de propane ont été déclenchés. After the earthquake and fires, we opened 3 gates at the top, sending 265,000 litres of water crashing into the truck. And us. Well, you. I'm the dry studio. Les pompes de ces jets d'eau sont si puissantes qu'elles peuvent envoyer un ballon de foot jusqu'au sommet de la tour Eiffel. Imaginez un peu la tête des touristes en haut. Did you know that the water pumps used in that scene are strong enough to launch someone 100 meters into the air? Any volunteers? Yes. What's the next one? Oh kayak. Sudah masih. Saya masih lagi. Jadi udah keluarnya lagi. Kita ganti. Dari kita lewat sini. Iya. Ya, tugasnya Ektar teman-teman tadi kan. Tugasnya Ektar tadi kan cuma pura-pura semua tapi bikin Ça aja décoiffe, hein? acting. Eh bien, imaginez ça multiplié par 17 navires de guerre. Et ça vous donnera une idée de l'ambiance sur le plateau de Pearl Harbor. Physical effects can get very complicated. Just imagine how many were in a Room movie like sana Pearl kenapa ya? Harbor. Oh 2. One scene called for a row of 17 battleships to explode on cue. Now, that's a hot set. Ini mah yang pakai itu jangan pakai yang pas bunyi. Kalau ini yang pas Les studios de cinéma ont toujours aimé faire du recyclage. Et je vous parle pas seulement des films à suite numéro 1, 2, 3, 4. Ici, vous pouvez voir quelques-uns des avions utilisés dans le film de Pearl Harbor, prêts à reprendre du service. The aeroplanes along this route were used in the movie Pearl Harbor and are stored here on the lot, ready to be drafted into service for a future film. Dinotopia 2. Dinotopia. Mobil polisi, oh my god, yes. Man, the taxi dulu, oh my god. Oh my god, the car. Dumb 2 and Dumb 1. Woody, Toy Story. Toy Story. Oh my god, itu mobil guys. Oh my god. Oh, I think I know what that is. Hyperspace Production Line. J'ai une bonne nouvelle et une mauvaise nouvelle à vous annoncer. La bonne, c'est que nous allons faire un rapide détour par Londres. Oh sebentar. Et la mauvaise, c'est qu'il s'agit d'un monde ravagé par une horde de dragons. The beauty of a backlot is that you can turn a corner and be anywhere. London, for example. But London, as you've never seen it before, Oh my god. scorched. The mummy. On a préféré utiliser un studio plutôt qu'endommager tout un quartier de Londres par des flammes que lancent de vrais Oh dragons. yeah. Puis les dragons révèlent des créatures si capricieuses. There's a train. Oh my god. That one.
we fade out from our Behind the Magic tour, we hope you share our admiration for the amazing craftspeople, writers, directors, and all who help us actors make dreams real. Un studio de cinéma, c'est tellement de choses. Un atelier d'artistes, une scène pour les comédiens, une machine à tremblement de terre, un nid de dragon et surtout, un endroit où on fait vivre des rêves pour les partager avec le monde entier. Even though our tour is over, keep your eyes open. You never know who you might run into here at the street. Bonne fin de journée et restez attentifs. On ne sait jamais qui on peut rencontrer. Il cinema è bello. Ciao. Auf Wiedersehen, viel Spaß. Adios, un beso a todos. À tard. Au revoir. Nous sommes heureux d'avoir pu partager avec vous notre amour du cinéma. Goodbye. And if you see any real dragons out there, slay them for me, will you? That's a wrap. Mesdames et messieurs, veuillez rester assis jusqu'à l'arrêt complet du tram. N'oubliez pas de récupérer tous vos effets.